Инкек куҫа курӑнса килмест. Юлашки 5 кунта кӑна Чӑваш Енре 3 ача чӳречерен тухса ӳкнӗ. 3 ҫула та ҫитмен пепкесене сыватмӑша васкавлӑн илсе ҫитернӗ. Тухтӑрсем вӗсем сывлӑхне тимлеҫҫӗ. Ӳпре пӑван кӗресрен сыхлакан чӳрече алли шанчӑксӑр. Шӑпӑрлансем те мар, аслисем ҫакна чухламанни ҫу каҫипе 25 ачана пурнӑҫпа вилӗм кӗрешӗвне явӑҫтарнӑ. Ӑшӑ кунсем вӗҫленмен-ха. Ачана ашшӗ-амӑшӗ тимлесе ӗлкӗрейменнипе чӳрече янахӗ ҫумӗнчех тӑракан сӗтел пуканҫине хӑпарса кайнӑ шӑпӑрлансем кӗске вӑхӑтрах вилӗм серепине ҫакланма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӑлавҫӑсем, вӑл шутра шур халатлисем те, ача-пӑчаллӑ ҫемьесене сисчевлӗрех пулма, чӳречесене ятарлӑ хупкӑчсем лартма хистеҫҫӗ.